nawawaraan pagtapod. Permi diskumpyado nahahalog masarihan kay tingali mauta. Kundi rin sa saribuhan ang tanong mauuga. Damo nga hirimuon andi natitikangan, damulat ang tarang puson nga adto na natikangan. Pero wara na gana, wara na enerhiya, wara na ako bars, wara na baterya, wara na sin paglaom, wara na sin kusog, wara na latan gutom bisan di man busog. Malagin buburong sa sarili ko nga utok na aalo na bibido. Permi nakahutok, di na ak maaram kundiin pa aktikat to. Waman sa aklabot ak mga nakakatakdo, saya nagdidila ak bisan oras pa makarag. Maguhulat laak sa kanya ihahatag.